Yo pierdo la conciencia de vez en cuando. Me ha pasado varias veces en la vida, sin motivo aparente. I lose my consciousness sometimes. It's happened to me several times in my life. Me pregunto, ¿por qué mi conciencia decide no pasar ningún documental en mi película? So I wonder why my consciousness decides to not show any documentary or movie at those times when she loses consciousness. She said, my consciousness. Tell us about your experience of your consciousness or your awareness. Háblame de tu experiencia, de tu conciencia. No he entendido la pregunta. She doesn't understand the question. You know what I'm referring to when I speak of awareness or being aware. ¿Sabes a lo que me refiero cuando hablo de la conciencia o de ser consciente? Sí. Yes. And you have the experience of being aware. Y tú tienes la experiencia de ser consciente. Sí. Tell us about that experience. Háblame sobre esa experiencia. Es que básicamente es el reconocimiento de mí. Basically, it's the recognition of me. Okay, but tell us to try to find words to describe. I know it's difficult actually. Ultimately, it's impossible. But just try to find words to describe the experience of being aware. Intenta encontrar palabras para describir la experiencia de ser consciente. Sé que es en última instancia imposible, pero inténtalo. A ver, lo primero que me ha venido a la mente es cuando pensé en descubrir quién soy yo. The first thing that came to mind is when I thought of discovering who I am. Y ahora a lo mejor os vais a reír, esto es la intimidad. You may laugh now, this is intimacy. Soy una gaviota que vuela libre. I'm a seagull that flies free Por encima del océano, above the ocean, con el cielo estrellado encima y el infinito al final. Y esa es mi conciencia de mí. with the starry sky above and the infinite beyond. Okay. That's her my consciousness of ¿Sirve me. de respuesta? That's a beautiful image of consciousness. Eso es una imagen de la conciencia preciosa. But I want you to try to find words that actually describe the experience of being aware. Pero me gustaría que encontraras palabras que describen la experiencia de ser consciente. Let me help, because Déjame que te ayude. How old is the experience of being aware? Does it have an age? ¿Qué edad tiene la experiencia de ser consciente? ¿Tiene una edad? Entiendo que no muere nunca, hasta siempre, es eterna. I understand it doesn't. It never dies. It's always there. Perfect. Does it have a gender? ¿Tiene género? Tampoco. Does it have a size? ¿Tiene tamaño? No. Does it have a shape? ¿Tiene forma? Does it have a nationality? Nacionalidad. Does it have a location? Localidad. No. Okay. Localización. So, all your answers to these questions are correct. Todas las respuestas a esta pregunta son So, correctas. if the experience of being aware, or awareness itself, has no age, gender, shape, size, location, nationality, how do you know that it is limited? Si la experiencia de ser consciente no tiene edad, localización, forma, nacionalidad, No es ilimitada. How do you know that it is limited? ¿cómo sabes que es limitada? Limitada. No es que no lo sé. I don't Creo know que it. no es It's limitada. I don't you- think it's Es que no lo limited. es. You don't think it's, yes. So, if awareness is not limited, and that is our experience, Si la conciencia no es limitada, no es how limitada y many esa es nuestra awarenesses experiencia, can there be? How many unlimited awarenesses can there be? ¿cuántas conciencias ilimitadas puede haber?
Infinitas. Infinite. No, let's just take the possibility of two awarenesses. Vamos a tomar la posibilidad de dos conciencias. We'll come to an infinite number of awarenesses in a minute. Y llegaremos a infinitas conciencias en un momento. So if She there said were, maybe that's why I disconnect. okay, if there were two awarenesses, Si hubiera dos conciencias, each awareness would have to be limited. cada conciencia tendría que ser limitada. This awareness stops here, and the second awareness starts here. Esta conciencia acaba aquí y la siguiente conciencia empieza aquí. Yes? So there cannot even be two unlimited awarenesses, let alone an infinite number of Así que no unlimited puede haber awarenesses. dos conciencias ilimitadas y mucho menos infinitas conciencias ilimitadas. How many spaces are there in the universe? ¿Cuántos espacios hay en el universo? Please say one. Por favor, di uno. ¿Cuántos espacios? No sé, yo he leído un montón de física cuántica y de tal, pero creo que la respuesta es que no se sabe. She's read a lot of quantum physics, Okay, but the that answer was is it cannot be known. That was the wrong. I'm just thinking from a good old classical physicist's perspective. How Desde many- la perspectiva de un físico clásico you know, from the point of view of a 5-year-old child, how o de many un niño spaces de are there in 5 the años, universe? ¿cuántos espacios hay en el universo? There's just one. There's just one space. Yes. Solo hay uno. So that was just an analogy. If it didn't work, don't worry about Era it. una analogía, si no ha funcionado no te preocupes. What I'm trying to get at is that if awareness is unlimited, Quiero decir que si la conciencia es ilimitada, there cannot be more than one. no puede haber más de una. Because if there were two awarenesses, each awareness would have to start and stop somewhere. Porque si hubiera dos conciencias, They- cada conciencia tendría que empezar y terminar en algún lugar. They would have to be limited. Tendría que ser limitadas. So you have discovered from your own experience Así que has descubierto desde tu propia experiencia that the experience of being aware or awareness itself has no limits. que la experiencia de ser consciente no tiene límites. And I'm trying to open you to the possibility that there is only one awareness. Y estoy intentando abrirte a la posibilidad de que hay solamente una In conciencia. other words, I'm trying to suggest the possibility that the knowing with which each of us knows our experience is the same awareness. En otras palabras, estoy intentando mostrarte la posibilidad de que el conocer con el que cada uno de nosotros conocemos nuestra experiencia es la misma Let's conciencia. refine now our metaphor of the screen and the movie. Así que vamos a refinar la metáfora de la pantalla y la película. There isn't one screen of awareness for each person. No hay una pantalla de conciencia para cada persona. I'm suggesting that there is a single, indivisible screen of awareness, Estoy sugiriendo que hay una única pantalla indivisible de la conciencia and that each of our minds are like an image on that screen, y que cada una de nuestras mentes es una imagen en esa pantalla. a bit like a night watchman's screen. The night watchman is looking at a screen, and on that screen there are 50 little squares. Es como un hombre de seguridad que está mirando una pantalla y en su pantalla hay muchas imágenes distintas de cada una de las cámaras. Each of those squares is an image that brings information from one camera on the site. Y cada uno de esos cuadraditos es una imagen que viene de la cámara, de una cámara diferente. He's a night watchman on a building site. Es un hombre de seguridad en un So what edificio. I'm suggesting is that each of our minds Estoy- are appearing in or appearing on the same infinite, indivisible screen of consciousness. Estoy sugiriendo que cada una de nuestras mentes aparece en esa pantalla única e indivisible de la conciencia. What appears in each image is unique. Lo que aparece en cada imagen es único. In other words, what appears in each of our minds is unique and individual.
Lo que aparece en cada una de nuestras mentes es único e individual. But the screen of awareness upon which that unique experience appears, Pero la pantalla de la conciencia en la que aparece esa imagen única and out of which each of our unique experiences are made, y de la cual cada una de nuestras experiencias únicas está is hecha, the same infinite, indivisible screen of awareness. es la misma pantalla infinita e indivisible de la conciencia. When the night watchman runs his finger across his screen, Cuando el hombre de seguridad pasa el dedo a través de la pantalla, he a lo largo doesn't de la find any pantalla, divisions there. no encuentra ninguna división ahí. His screen is one indivisible, unlimited whole. Su pantalla es una, indivisible, completa. And what I'm suggesting is that each of our minds are precipitated within the same infinite field of awareness. Y estoy sugiriendo que cada una de nuestras mentes se precipita dentro del campo infinito de la conciencia And that the borders between each of our minds are porous. y que las fronteras entre cada una de nuestras mentes son porosas And the borders between each of our minds and the world are porous, that everything is appearing in the same infinite, indivisible field of consciousness. y que las fronteras entre cada una de nuestras mentes y el mundo son porosas, que todo está apareciendo en el campo infinito e indivisible de la conciencia. Although what I'm suggesting is pretty far out, is pretty radical, Radical. it's actually something that each of us knows very well. Es algo que cada uno de nosotros conocemos muy bien. It's the experience of love or beauty. Es la experiencia del amor o la belleza. When you feel love for someone, do you not feel, to a greater or lesser extent, that you are one with that person? Cuando sientes amor por una persona, no sientes de una manera o de otra que eres uno con esa persona. Isn't that what the experience of love is? The absence of separation. ¿No es esa la experiencia del amor, la ausencia de separación? So I'm suggesting that the experience of love is the experience of our shared being, our shared reality. Así que sugiero que la experiencia del amor es la experiencia de nuestro ser compartido. And that exactly the same experience in relation to nature or the world is called beauty. Y que exactamente la misma experiencia en relación con la naturaleza o con el mundo se llama belleza. In other words, the experience of beauty is the knowledge, the experience that we are one with the world, that we share our reality. En otras palabras, la experiencia de la belleza es la experiencia de ser uno con el mundo o con la naturaleza.